Tuh pegang dah. Nih, kakak lagi nebul di rumah karena kakak ini pilek, salah, batuk. Jadi kata dokter harus nebul di rumah. Ini kita siapin sendiri teman-teman, kita punya alatnya dan sama dokter diresepin obatnya. Ini sudah sekarang. Alhamdulillah kakak nggak rewel, di nebulnya diem tuh. Mana kak? Apa? Oh, Senin apa Minggu? Walah. Jadi kalau nebul itu keluar asap, obatnya dimasukin ke sini, asapnya dihirup. Gimana sayang? Merasa enakan? Alhamdulillah nggak rewel, nggak nangis ya, aman ya. Dan ini ternyata sakitnya bareng, ini juga sakit nih teman-teman. Tadi malam kita ke dokter sampai malam banget, sampai jam 11 malam kita di rumah sakit. Salah ya, setengah 11 malam ya. Ambil obatnya lama, dokternya lama. Tapi alhamdulillah sudah better. Jaga kesehatan. Lepas nunggu mau masuk itu ini tidur. Iya. Jaga kesehatan teman-teman. Kakak kalau sakit tidurnya berkali-kali, ya kak. Oh udah habis kayaknya. Ini udah asapnya nggak keluar. Adek, dipencetin dek yang biru itu dek. Biru. Iya, tombolnya itu. Iya yang itu. Bukan yang hitam kok, yang biru. Nah itu di offin. Ya, satunya sebelahnya. Nah, oke. Sekarang tunggu mama yang lepas. Nah, ini teman-teman. Jadi ini kita punya sendiri di rumah buat jaga-jaga. Gimana? Enak? Enak nggak? Gimana? Ya iya, memang itu obat. Bukan sate. Kalau asapnya sate, bawa sate. Feel better? Oke, alhamdulillah. Sekarang mama mau siapin makanannya, habis itu istirahat dulu, nanti jam 9 minum obat ya. Ya, oke? Oke, Jam cantik. 9. Kenapa? Jangan dulu. Takut pusing. Nonton TV dulu ya. Nggak mau. Oke, teman-teman, bye-bye. Nggak mau.